Gabe, gabe da ora. Ala da hami Silaban i, sada boru do. Huboto hami do raja nami, Raja Bolon. Na tulang hami. Alai ala dos ni roha nami do, hahaanggi nami, sangkanon parserahan i, dibaen na gabe hami. Au na raja nami, tung marsiaru do raja nami. Mangan pasa do raja nami, marsopa do raja nami. Ndang sidalanhon poda. Holan aha nai ma te. Gabe, gabe sude. Au ma raja nami mangaturhon tambaran. Son ro do hami i ma hulahulamu Sitohang sian Samosir. Mauliate tulang. I ma di hela nami dohot boru nami dison. Jadi na turun do hami jala na dohot do hami marhabot ni roha di siala parmonding ni amangboru nami, ala ni i, i ma roro nami tuson hela, songon i nang di boru nami. Jelas ma rohamu jala pasupasu sian Tuhanta i ma jalo hamu ate, sude hamuna. Jadi ulos sipatupaon nami. Sada ma i annon parsanggoman tu anak na tolu nai. Sada ma on tu hela nami. Sada ma parsanggoman tu iboto ni lae nami on. Sada ma muse parsanggoman pahompu sian anak dohot sian boru. I ma na sipatupaon nami sian hulahula Sitohang. Opat ma amang. Mauliate tulang. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi di Amanta Debata, boi taulahon ulaon on di bagasan holong dohot dame na sumurung i. Didok na tuatua, tangan do botohon, ujungna i jarijari. Naeng mandok hata na uli ma hami hulahulamuna. Samosir, Silalahi, Sitohang, jumolo ma hami marsantabi. Santabi godang ma di ulaon na saur matua. Martinangi marbinege ma Amanta Debata tu ari na mangihut on. Anggiat di hita saluhutna sisada tangiang hita sisada ulaon, gabe parjambar amangboru nami on di surgo hasonangan i manang Jerusalem na badia. Tarlumobi ma di hita keluarga tinadingkon na saluhutna. Tong ma dilehon Debata tu hita saluhutna apulapul na sumurung i. Ai Amanta Debata do pangapuli na sumurung di hita tong ma na tinompana. Hombar tusi di hamu amangboru nami. Didok na tuatua, lain dolok, lain do luhutna, lain inganan, lain do paradatonna. Molo sian hami hulahula naposo Samosir, na sian tano Samosir, tano na runggu, mardalan do ulos holong. Alai palias ma i amangboru, ndang na manambai, ndang na mangorui. I do na hudok parjolo nangkin, hulapis hatangku. Isi tano ni dege, isi do langit sinuju. Manang aha pe ulaon na masa di luat on, i do siulahononta. On ma parjolo sungkunsungkun nami. On pinasahat tu amangboru nami. Hami ma hulahula naposo Samosir. Na boi tarbaen hami annon ulos, adong so hupinta hami gondang. Nga pasahathon. Sada ma ulos tu hela nami dohot boru nami. Gabe. Sada ma muse ulos tu pahompu nami. Mauliate. Sada ma muse ulos tu hahaanggi ni hela nami. Sada ma muse ulos tu iboto ni hela nami. Opat. Baru na palimahon dohot na paonomhon, molo marsiat marpangidoan do hita. Ma di hita, mauliate nang di Amanta na martua Debata. Di las ni rohanta na boi mangulahon ulaon parsaurmatuaon on di bagasan dame. Hami sian hulahulamuna, hulahula naposo Samosir, na ro sian tano Samosir, rap dohot keluarga besar Toga Samosir na adong di Kecamatan Uluan on. Martangiang jala marpangidoan tu Amanta na martua Debata. Anggiat amangboru nami on parjambar Jerusalem na badia. Tarlumobi di hita keluarga tinadingkonna dapot hasabangon ni roha. Alana Amanta Debata do pangapul na sumurung i. Tarlumobi di hamu angka pinomparna. Martangiang do hami tu Amanta na martua Debata, anggiat dapot di hamuna hasangapon, hagabeon, tarlumobi ma sada ni roha. Antong di siala ni dohonon nami ma di hamu songon na tuatua. Asa timbo tiang ni ruma, umtimbang ma tiur sobo. Na gabe amangboru nami na saur matua on, sai gabe ma pinomparna na umposo. Nang tu ari na mangihut on ma di hamu amangboru nami saluhut dohot namboru nami. Dohonon nami do songon nidok ni natuatua. Asa napuran tanotano, rangging marsiranggongan. Badanta pe madaodao, tondinta ma tongtong marsingomgom. Asa huboan hami do hata na uli, hata na denggan. Sahat-sahat ni solu tinogu tu bontean. Sahat ma tarunonon amangboru nami na saur matua on tu inganan parsatongkinan i. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, dipasaorhon ma di keluarga saluhutna panggabean rap parhorasan. Antong asa hupasahat hami ulos na ganjang tu sitorop rambu. Alai parjolo hami mangido di hamuna bona hasuhuton, tarlumobi saut songon nidok ni natuatua. Sada do dongan marbadan, godang dongan marjanji. Hami mangulosi badan, Debata do mangulosi tondi. Molo tung songon dia pe annon ulos na ganjang sitorop rambu na boi tarpasahat hami, las ma rohamu ate, amangboru. Mauliate. Oke. Antong amang pande nami, asa hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu, baen ma amang gondang apul-apul Debata i. Togu ma togu. Togu ma togu. I do, hahaanggi ni hela nami. Togu ma amang, togu. Boru manang eda ni hela boru nami. Mangulahon tinogu tu bontean. Sahat annon tapataru amangboru nami na saur matua on, di na parsatongkinan i. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, dipasaut ma marhite keluarga tinadingkonna panggabean rap panggabean. Ate nami. Asa saut songon na nidok ni natuatua. Asa binuat panguhatan digohi do aek mual tio. Baen ma di hami gondang hasahatan, las gohi ma tu sitiotio. Jadi di partingkian on, hupasahat ma tu hulahula. I ma tulang Sianipar, sude nang dohot angka hulahulamuna di hamu bona ni hasuhuton. Sian hami antong tulang, asa songon nidok ni natuatua ma antong dohonon nami. Tarida do antong di hamu antong, balintang pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna antong hubereng hami antong sian tulang antong hamu angka na marhahamaranggi. Denggan do antong hamu tongtong marsipaolooloan. Didok natuatua, asa hariara ma bonana. Rungkun nang dohot rantingna, torop nang antong pinarbulungna. Gabe antong ibebere nami on antong saur matua. Songon i ma antong mangihut angka pinomparna, mangihut bulung antong nang dohot pinarbulungna. Asa sahat ma antong solu, sahat antong i tu garas. Sahat antong ibebere nami on antong martamba na tumimbo. Sude antong angka pinomparna, huhut dipaspas jala horas-horas. Asa lomak ma inna antong sintuang, lomak so binaboan. Manang tu dia antong angka pomparan ni ibebere nami on antong, tusi ma antong dapotan angka parsaulian. Asa nuaeng pe antong sian hami antong amangboru. Sesuai na pangkataion, na pasahathon ulos hami antong. Dua ma. Di saluhutna hita di partonggi, i ma amangboru nami on, apala di partingkian on, i ma dibaen hamu tu di jou hamu hami di bagasan sadari on, i ma na mangalehon angka hata pasu dohot ulos. Songon nidok ni natuatua ma dohonon nami tu hamu, balga tiang ni ruma, na balga ma tiang sopo. Hagabe amangboru nami on, hagabe hamu pinomparna na umposo. Patik hujur di topi ni tapian. Nang tu dia pe angka pinompar ni amangboru nami on, luju-luju ma dapotan parsaulian. Mauliate ma amangboru di saluhutna di angka pangkataion naung dipataru hamu tu hami, i ma bona ni ari. Ia ulos naeng pasahaton nami tu hamu sian pangkataion dua. Hamu ma amangboru mangataruhon i. Na pasahaton ma hami tu pomparan ni ibebere nami on. Asa baen damang ma sampur marmeme, sampur marorot. Asa anggiat antong diparmeme Amanta na martua Debata pinompar ni i ma ibebere nami on. Baen damang ma. Baen amang, baen. Atur, tulang kasihan. Pemerintah setempat dohot PAUD. Pemerintah setempat dohot BPD. Bangunan ibu, lansia, PAUD. Punguan ina. Sudah ada saksi, Pak. Mangan tuak di bona ni ari. Jampang. Hulahula na hona maranggi. Manik do Sianipar. Dohot Sidabutar. Adong do manik do. Godang ma antong na marhalto na niagatan ni, godang ma antong na marhalto na niagatan ni dolok ni robean. Horas antong hami antong raja na manjalo, tu gabe na antong hamu amangboru nami na mangalean. Asa sahat ma antong solu, sahat ma antong tu bontean. Sahat ma antong angka ulaon ni na uli, na uli antong angka na denggan antong na pinasahatmuna antong sude na antong angka tu hulahulamuna lumobi raja ni dongan sahutamuna. Sahat ma antong pomparan ni ibebere nami on tu panggabean jala tu parhorasan. Amang pande nami, asa baen damang ma sitiotio na i, baen padomu damang ma tu simonangmonang na i, laos padomu damang ma antong tu sialsa. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Pinasahat ma tu saksi. Santabi godang ma di loloan na saur matua. Tubu do hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Alai tahilala do denggan basana di bagasan sadari on. I ma di na naeng pataruhon amanta na tuatua on hita tongkin nai. Boi tu jala sonang siharibuan-ribuan ate. Jadi dison eda dohot sude hamu pinompar ni na tuatua on. Dison jongjong hami sian punguan ina. Songon naung tahasomalhon. Ate, hasomal i taulahon angka dos ni rohanta i sian hurianta. Jadi sidohonon nami eda. Patulus ma tangiangmu, asa tulus borhat hita on mandapothon Tuhanna. Lam tambai ma tangiangmu tu Tuhan i asa lam dilehon di ho hahipason. Hami pe tong do martangiang tu Tuhan i. Sai tambai di ho hahipason. Asa boi panormotanmu jala paturetureonmu angka pinomparmu sogot. Asa boi tulitononmu sude angka pinomparmu sogot ate. Hon sehat do ho. Jadi suang songon i ma nang tu hamu angka iboto, angka paraman nami, angka inong nami. Songon i angka anggi niba dison. Unang ibaen hamu jolo rohangmu inong i ate. Ala dung mate bapak, ala dung na mate bona, bona, bona. Songon so ipikiri hamu. Sungkun-sungkun hamu inong i. Tarlumobi inong siapun. Ho ison. Waktu ni roha. Songon na aha hamu. Denggan pe hamu tu na tua-tua i ate. Asa sonang rohana. Unang gabe sai marsak inong i. Asa boi hamu ditulus sogot. Sampe boi dapot angan-angan ni ito, apalagi tu ho anggi. Ate. Jadi dison eda, jongjong hami dison nuaeng. Holan pasahathon tangiang nami nama tu Tuhan i. Asa dilehon hahipason, dipatiur langka ni ito. Jala pasahaton nami ma i, i ma nang marhite ende puji-pujian tu Tuhanta, i ma tangiang nami. Dai da. Sangka saotik angkang asa dibereng Ompu Marnaek i. Jadi Ompu Marnaek, nunga tung leleng nian, nga adong ra 4 taon hita na margrup lansia te. Alai ndang hea dope dipamasa hita adong acara tu lansia, on dope perdana. Jadi na hudokkon disi ate inang tua, di pudian ni babatuangkon, so tung laho patungkihon ho, molo adong punguan lansia setiap hari Sabtu minggu kedua, baen na hari Selasa, ro ma ho inong ate. Nah, ni on Ompu Marnaek Doli on, nga sonang on di lambung ni Debata. Unang pola tapingkir ho be on, hita na mangolu on nama. Jadi di hita pe masyarakat Desa Sigaol Barat ate, na talup dohot tu lansia. Ro ma hita molo adong punguan lansia, ama dohot ina. I ma sipangidoonku sian ahu sebagai kepala desa, kebetulan muse ahu pe nga lansia ahu, nga 63 umurhu. Lansia, uli otik so sadia tumpak ni grup lansia tu hamu bona ni hasuhuton. Ba sidohonon, tintin ma na tinopa, gorong-gorong pangarahutna, uli otik so sadia na pinasahat ni grup lansia i, sai godang ma pinasuna. Dison do hami nuaeng sian parhalado ni hurianta, na dohot do hami marhabot ni roha di parlao ni amanta na tahaholongi on. Songon statistik ni hurianta, nunga moru be sada ama parminggu sian tonga-tonga ni hurianta i. Alani i do sian hami, dung hami sahali nai, dohot do hami na marhabot ni roha. Nang tangiang nami di pudian ni amanta on, tu hamuna saluhut pomparan ni amanta on, sai dipasu-pasu Tuhan ma hamu siganjang umur, murah rejeki, dohot tambai hasehaton di hamu asa anggiat ulaon di hurianta i dohot hamu tong parsidohot mandohoti ulaon i, tarlumobi di parmingguon. Arap roha nami di hamu pinompar ni natua-tua on, di haroromuna asa marringkas ni roha hamu rap dohot hami di parmingguon mamuji Tuhanta i. Asa nang dohonon ma sian hami parhalado songon hata ni natua-tua: Balga inna batu ni ruma, balgaan ma batu ni sopo. Nunga gabe amanta naung saur matua on, gabe ma hamu antong pomparanna angka na umposo. Pinantikhon hujur tu julu ni tapian, manang tu dia hamu mangalangka, tusi ma antong dapotan angka parsaulian. Hata i, hata tambahan. Ro do hami sian pemerintah Desa Sigaol Barat di partuat ni Ompu Marnaek tua on. Jadi sidohonon nami tu hamu ahli waris ate, molo tung adong annon siudusan surat keterangan, ro ma hamu tu kantor desa, surat keterangan meninggal dunia, beta boha tung adong angka simpanan ni natua-tua ingkon pake surat keterangan meninggal dunia, ro ma hamu tu kantor desa manjalo i ate. Jadi moru ma bilangan ni ama sada sian tonga-tonga ni penduduk Desa Sigaol Barat. Jadi sidohonon tu keluarga on, kebetulan keluarga on angkang niba boru Samosir dohot do aktif di pemerintahan desa sebagai tendik, tenaga pendidik guru PAUD. Jadi tahamauliatehon ma i angkang dohot abang niba i son ate. Jadi sian pemerintah desa, sian dos ni roha nami aparat desa, adong do hupapungu hami songon ganti ni krans bunga nami tu hamu annon bona ni hasuhuton. Uli otik so sadia annon i tu hamu bona ni hasuhuton, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Jadi songon i ma atas nama pemerintah Desa Sigaol Barat, atas nama masyarakat Desa Sigaol Barat turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Songon i ma sipasahaton nami tu hamu bona ni hasuhuton. Ala manortor nama hami seksi, baen hamu ma amang gondangna na hombar tusi. Di hamu pargonsi nami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Ala dung sidung hami mandoktor, ala dung so pasahat hami hasahaton di hamu bona ni hasuhuton ate. Mauliate ma tong dipasahat roha nami sian seksi tu hamu. Di na mandoktor hami, dibaen hamu do angka silas ni roha. Ba, bagot ma na marhalto, na niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo suhut nami, di gabena ma hamu na mangalean. Nuaeng pe, pargonsi nami, baen damang ma hasahatan na i, padao ma tu simonang-monang i. Horas, horas, horas. Di Tuhanta, mauliate di hita saluhutna, di ulaonta sadari on, sian mulai parnangkok ni mata ni ari, sahat tu parbuat ni ari on, denggan do mardalan, sonang so haribu-ribuan, tahamauliatehon ma i tu Tuhanta pardenggan basa i, ndang ala ni gogonta i, ndang ala ni habuionna, alai holan ala ni pangasi ni rohana dohot pangarangutanna i di hita saluhutna. Hubereng hami ulaonta sadari on, denggan do sude mardalan. Asa dapot songon nidok ni natuatua, silehon murumu, silehon pintak aek Toba. Dakdanak pe ndang adong tading di mutumut, sude do marlas ni roha di banta sadari on. Alani i di hamu bona ni hasuhuton, pampuhonon nami ma tu hamu angka hata na uli hata na denggan, na pinasahat ni hita na maranggi dohot angka sude horong ni tulang dohot hulahulanta. Antong songon nidok ni natuatua, asa ampu ma hamu angka na uli angka na denggan. Anggiat ma i ampu di ampuanmuna, jujung di simanjujungmuna, abing di siabinganmuna. Asa aek marjulak-julak, marjulak-julak sian batu, binahen tu tabu-tabu. Angka hata na uli, hata na denggan, tangiang parhorasan, na pinasahat ni hita saluhutna dohot angka tulangta. Ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Asa turtu inna duhur, tio-tio inna lote. Hata na uli, hata na denggan naung tajalo di bagasan sadari on. Sai unang ma muba, sai unang ma bose. Satingko inggir-inggir bulung na i rata-rata. Sude angka hata na uli, hata na denggan, angka hata tangiang poda tu hita, sai pasauthon ma Amanta Debata. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, nunga sahat hami mangalean pangampuon tu hamu bona ni hasuhuton. Sahat ma hita songon tu panggabean, sahat tu parhorasan. Nuaeng pe di hamu bona hasuhuton nami, ampu hamu ma denggan, parharoan hamu ma na uli. Na mangalean partingkian na uli on di hita di ari sadari on, i ma di partuaon ni natuatua nami. Amang raja dohot hamu inang soripada, marsomba hami sampulu jari-jari, unduk simanjujung mandok mauliate tu hamu amang raja. Na manjalo pangampuon dope tulang. Marsomba ma hami sampulu jari-jari, unduk simanjujung mandok mauliate tu hamu. Dira-diri rohamu mangurupi hami, maniroi hami bona ni hasuhuton. Manipat mulai dung marujung natuatua nami on. Sai anggiat ma Tuhanta mangalean singkat ni di hamu marhite pasu-pasu di ula ni tangan dohot di ula ni pingkiranmu. Tung adong na hurang lobi di pangkuling nami sian bona ni hasuhuton. Mangido maaf ma hami asa songon nidok ni natuatua ma, eme sitambaen ni bobo ni angka na uli ma, sai i ma diingot tondi. Di bujur hamu pasahat hata na uli, hata na denggan tu hami bona ni hasuhuton. Asa dohonon ma, asa hompan nami ma tong hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna tu hami bona ni hasuhuton. Songon nidok ni situatua, harbangan ma i tong dalan tu huta, balatuk ma i dalan tu jabu. Angka hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna i raja nami, gomgomon nami ma i hot martonga ni jabu. Asa hot sitingko tanduk, sisapang na ualu, parbutuan. tua mangalili parmata mangalualu, di balian antong manggagat, di tombara antong marngalungalu. Angka hata mora, hata na uli, hata pasu nampuna sahatmuna i, gomgomonnami ma i antong hot martonga ni jabu. Marmutik i giringgir bulungna i ratarata, di tangiang pangidoan naung pinasahat ni raja situtu na torop, sai pasahathon ma antong Amanta na martua Debata. Asa sahat ma solu, sahat tu parhehean, dung sahat tu parhehean i ampeon ma antong tu bontean, bontean i antong tu ho parasaran ni leangleang. Di angka pambahenannami angka na hurang denggan, sai digomgom tondinta ma angka na denggan, jala tongtong ma hita diramoti Tuhan. Di hita bona ni hasuhuton, asa gohi hamu ma pangampuon i, parjolo ma sian boru. Mauliate ma tutu, parjolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa, ala asi dohot holongna, boi denggan hita bereng sadari on ulaon, ulaon parsaurmatuaon ni natuatuanami. Sude ala ni asi ni roha ni Tuhanta do i. Jala patut do hami mandok tutu mauliate tu hamu saluhutna, raja ni tuturnami, naung mangalehon tingkimu, naung mangalehon rohamu, nang saluhutna angka podapodamu manang tangiangmu tu hami, ala ni asi ni roha ni Tuhanta do i. Tongtong amang inang, unang lupa hamu manangianghon hami, asa denggan saluhutna tu joloan ni ari on, boi hami dapotan ngolungolu. Songon hata ni situatua ma, asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Hata poda nang tangiang naung pinasahatmu tu hami saluhutna, ampuonnami ma i martonga ni jabu. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga sahat denggan uli ulaon parsaurmatuaon ni amanami dison sadari on, dihilala hami do dengganna saluhutna. Sai sahat ma hita mangolu sahat horas-horas. Songon i ma hata pangompuan sian hami boru. Parjolo sahali, tama do hita mandok mauliate tu Amanta pardenggan basa i. Ala boi sahat tu tingki on tiur ulaon na patupa tu natuatuanami. Amang raja, inang soripada, na liat na lolo. Suang songon i hita saluhut na pungu dison. Tulang Samosir dohot Gultom, hulahula Manurung, nang suang songon i horong ni tulangnami dohot hulahulanami. Mauliate do hupasahat rohanami tu hamu siala angka dengganna ulaon sadari on. Dilehon hamu tingkimuna, tulang, ndang tarbalos hami sudena angka pambahenanmuna i. Sai ditangihon Tuhan ma angka tangiang. Dibaloshon Tuhan ma tu hamu marlopit ganda di angka pambahenan na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami. Nang suang songon i pe annon sahat tu inganan parsatongkinan i, tongtong ma boan hamu di tangiangnami. Asa boi tiur jala uli di na pataruhon annon sahat tu inganan parsatongkinan. Nang suang songon i pe sude hita na marhahamaranggi, Baga Lubis nang suang songon i Tuan di Rambe dohot boru saluhutna na so tarpajojor hami. Mauliate di angka tingkimuna dohot pangurupionmuna tu hami. Sai dibaloshon Tuhan ma tu hamu saluhutna angka pambahenan na uli na denggan na binahenmuna, tarlumobi ma di ulaonta sadari on. Asa songon hata ni natuatua ma dohonon: Turtu, turtu inna dur, tio, tio inna lote. Hata angka pasu na pinasahatmuna tu hami, sai unang ma muba, unang ma mose. Naung jumadi 17, jumadi 18. Hata tangiang angka na uli ni na pinasahatmuna tu hami, ampoonna i ma i hot martonga ni jabu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta sahat tu tingki on. Annon sahat tu inganan na parsatongkinan i, sahat ma hita leleng mangolu jala tongtong dipasupasu Tuhan. Baik hamu, baik hamu tulang. Oke. Produk tu bagas nami. Baik hamu ma kunci. Tapi masuk tidak? Ya, tadi itu, Pak, tadi itu. Sabar, sabar, sabar. Sabar, Jo. Rito, Rito. Simpulna nang bersiap-siap ma hamu pangula ni huria nami. Marende hita sian nomor 334. Parmusik. Na so jolma ingkon mate, ingkon mago si Bumi. Na so jolma ingkon mate, ingkon mago si Bumi. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Martangiang ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atepe mate ibana, jala ndang mate be ibana ro di saleleng-lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, tu hamatean ala ni dosanami, jala dipangolu Ho do Ibana, asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami, sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami ala na dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami, jala pabenget ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot, asa unang mangandungi hami songon sipelebegu na so marpanghirimon i. Sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapu, jala Ho do haposanami. Na marsigantung tu Ho do hami, sahat ro di hasusuda ni boannami. Amen. Hata ni Debata di hita, i ma na tarsurat di Rom 14 ayat 7 sahat tu ayat 9. Rom 14 ayat 7 sahat tu ayat 9. Songon on ma didok disi. Ai ganup hita ndang mangolu di dirinta, jala las ganup hita ndang mate di dirinta. Ai ia mangolu pe hita, mangolu di Tuhan i do. Jala mate pe hita, di Tuhan i do. Asa mangolu manang mate pe hita, tong do di Tuhan i hita. I ma sahatna. Di hita na marpungu di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, memang molo tataringoti taringot tu hamatean, mandisir do di bulunta. Sinungkun sada-sada, nunga rade roham marujung ngolu, godang do na mandok ndang. Jala godang do alasanna asa unang ro hamatean. Ala ndang, ai i do dipasahat Debata di tonga-tonga ni ngolu. Asa di lambungna ahu, asa di lambungna ahu. Dipasu-pasu Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng-lelengna. Amen. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Ai dipatupa do haluaonku marhite Jesus Anakna i. gondang ni sitorus ombun i, o andigan. Marende hita sian Buku Ende nomor 336. Sonang ma modom. Sonang ma modom ho na martua i, na maradian sian ulaon i. Sonang ma modom ho na martua i, na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Gideon Butarbutar, sian tano do parmula ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on, olok ni na tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon Tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami. Molo hubolus hami ruran goma ni hamatian i, asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Hehe do, hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di ginjang, sai parbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di ginjang songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaor ma damena tu tondim. Amen. Hasonangan i Tuhan, hasonangan i Tuhan, hasonangan i Tuhan. Coba, coba. Hupasahat hami ma tu hamu, tu hita na marhahamaranggi. Raja do na hata hasomalhon manuathon on. Jadi mauliate ma di Jahowa. Sidungan raja ni duhut, anggiat ma lomo panggabean parhorasan di pinompar ni Ompu Siparnaek Tua on. Asa sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras, topet do antong di rondang ni bulan. Sahat ma hita mangolu jala horas-horas, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Husuan ma, anggiat ma di pudian ni ari dapot angka na sinettani anakkonta, abang, jumpang na niluluan. Anggiat adong urat na tanggo di borunta dohot di parumaenta. Horas ma. Mase intan batua ma parlinggoman ni siborok. Horas ma jala martuha hita saluhutna, horas di parorot. Hata ni raja. Jadi. Dia do Simarnaek. Ama ni apa? Na Jessica. Na Jessica. Mana ini manua? Mana? Nangkok nangkin pasu-pasu pasahat hamu, na marnapuran do maidan. Ale, sian hami bona ni hasuhuton. Tangiang ma sa- Martangiang ma hita. Mauliate, mauliate, mauliate husomba rohanami tong ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam, boi hami tong ale Tuhan marhahipason di bot ni mata ni ari on. Tangkas do diboto tong ale Tuhan, i ma di parpunguannami naung jumolo di halakmu, amangborunami, sian tongatonga ni keluarga ni pamoruonnami. Mardomu tusi tong ale Tuhan, nunga husahathon hami be tong amangborunami on tu paridian parsatongkinan i. Anggiat ma tong ale Tuhan di pudian ni amangborunami on, asa Ho ma tong ale Tuhan na mamasumasu angka ibeberenami, na so dapotan angka uli dope, asa taruli nasida tong ale Tuhan di sangkap ni rohami. Tuhan Debata Amanami, nunga singkop huulahon hami sude adat habatahonnami taringot tu amangborunami on. Alani tong ale Tuhan, tongtong ma ramoti hami, manang di dia pe hami tong ale Tuhan mangalangka, asa Ho ma tongtong na manjoloani hami. Pardosa na godang do hami tong ale Tuhan, alai anggo na badia do Ho. Jumolo urasi ma tong ale Tuhan dosa hamalaosonnami, asa unang tarambat angka pasupasu na laho sipasahatonmu dope tu hami. Marhite Anakmu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Rap ma hita ale Tuhan, ai nunga bot mata ni ari, holom hohom jala lungunan, molo so Ho be donganki.